Háttvirtur 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Vilhjálmur Bjarnason tekur til máls. Virðulegi forseti. Núna næstliðina helgi þá var vakin athygli mín og hnippt í mig vegna húsagerðar. Og þá rifjaðist það upp fyrir mér að Íslendingar eru sérfræðingar í endurnýtingu húsa. Þannig býr stjórnarráð Íslands við það að vera í gömlu tukthúsi. Það er að vísu búið að skipta áhöfn. Innanríkisráðuneytið er í gamalli kartöflugeymslu. Listasafnið í Íshúsi. Þjóðskjalasafnið er í Aflóa mjólkurstöð. Og það stóð til, eða minnst þú veist kom fram hugmynd svo að sitja þjóðminjasafn í kjötvinnslu. Nú, það er líka þannig með enga fyrirtæki að þau fara í endur nýtingu. Þannig var að Íslandsbanki var settur inn í frystuhús, en forstjóri þess frystuhús sagði við bankastjóra þess banka hver var stofnin í Íslandsbanka. Og með leiði forseta allir nú að vera orðljótur og hafa beint eftir forstjóranum eftir æfisugun og ég ætla að segja farið þér og bankið er til helvítis. Bankin endaði frystuhúsinu og fór á hausinn. Nú á að fara að taka upp gamlar teikningar, aldargamlar teikningar til þess að byggja hér á Alþingishúsi 1 og það er ekki endurnýting á húsum, heldur endurnýting á teikningum. Og ég vil aðeins segja það að byggingarlist hún endur speglar vissulega þann samtíma þegar byggt er hún og það er byggt eftir notagildi á hverjum tíma og þá tökum við ekki aldargamlar teikningar. Ég segi eins og sálmaskaldi sagði forðum, húsameistari ríkisins, ekki meir, ekki meir. Virðulegi forseti, ég loki máli mínu.